Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Matthew rui mei theilayna paloumei gaychamv. Matthew kabamv 21, karian 23 khou rui 27. Jisu ravkai khou guang datna nchamlouna bam khou, amuh daihmei nunc khatni kaniw tuang gaanvthai nunc kadaeng khou guangna, Tabui ngamv khou rui nang mi guay hei taanc bam tu cho khatni thow rui nang khou mi ngamv hei tiilou puna cho? twna thanv the. Mundawna Jisu rui kaniw khou sa the, Ai ni nangniw khou lat akhat thanv puni. Hei tei nangniw daw e thei, tabui ngamv khou rui mi guay hei ai taanc bam tu cho twmei ai ni nangniw khou sa puni. John khou duilupmei ngamv tei thow rui tiilou tu cho? Ravguangc rui ni, maansei rui cho? Kaniw rana kaphianna sa the, Ravguangc rui e twna sa ti thei, kummei thei nangniw tabui swna kata lwm mak tu cho twna kamei rui sa puni. Maansei rui de twna sa khang ni meic nunc ta ping the. Kalam thu, meic guay rui thu kata muhzwng e twna laa bam di the. Kumna, Aniw thay mak ge twna kaniw rui daw the. Mi guay hei tabui ngamv khou rui ai taanc bam tu cho twmei ai ni nangniw khou salou lak ge twna Jisu rui kaniw khou mundaw the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei asei kaina guay thiu, asei tuang gaychamv khou aniu guay rui kinglou kan the. Poubauhmei Jisu Khrista ta amuh daihmei nunc khatni gaanvthai nunc ruina kadaeng khou guangna lat than kanei than kanei reymei khou, Nang tabui ngamv khou rui mi guay hei taanc bam tu cho? Kaneimei khou, thow rui mi ngamv guay hei nang khou tiilou puna cho? twna than kanei. Mi tuang lat than kanei hei aniu makumhna matat pi kan khou hei, aniu tabui thiu swna Christmas hei ngai chui ngam puni cho? Jisu Khrista hei akhang thow cho twmei tei Bible khou khatni aniu tuang lwmmei khatni ravsuai paan khou rui tithaylou e. Sam kiu thu, Bible khou ni hi than thiakna nai bam the. Jisu Khrista ruina dui khou tat bammei ganv khou kaziap nunc guay ruina pingna bam the. Kum khwan sini, kamei tei guangna kaniw daeng khou guang tangmei ganv khou, mi hei Ravguangc Nac Mpouh kiu di the twmei tei kaniw laa kan e. Heina ra makmei, Poubauhmei Jisu Khrista ruina kamei Ravguangc Nac Mpouh the twmei tei John the Baptist ruina dinc kan e. Zauclo, Ravguangc lauziu nac kiu, kandihmei nunc latgatloumeipu tw kamei rui ni sa kan e. Heikumna John the Baptist rui ni sakhi swna sa kan khou, akhang suang daihmei akhat guang e, ai thu kaphay thuap sini, kaphay thuap riang sini rilou khang biu makmei de twna kamei rui sa kan e. Ai rui dui rui luplou the, kamei rui Bumaengh khatni mei rui dui luplou puni twna Dailau nunc tuang gaychamv khou aniu kinglou kan the. Kamei dui luplou nimei hei aniu khou ngamv le pumtan tiilou puni. Jisu Khrista tei hei Messiah e, kamei hei kandih taguloumeipu the twmei hei lungniamhmei nunc rui thay kan e. Swnuh lau nianmei nunc, Ravguangc zauzian khou dai liangmei nunc guay ruina Jisu Khrista hei Ravguangc Nac Mpouh e twmei tei thay kan e. Lian tiimei guay thu mei tei tei thaylou kan mak khe. Tabui cho tiki Jisu Khrista hei niamhna guang e, lungcsimei lun swna guang e, ryanramei lun swna guang e. Tiki kamei hei Ravguangc tuang Bumaengh paan khou rui ngamv le kazauhna Ravguangc guangcdic tuang cham dilou the. Jisu Khrista hei dui ta zauh tigualoumeipu, theihmei ta tiringcthauloumeipu, kapaek theihmei ta tigayloumei, akhatni katanv baumei ta titatloumei, kamik tiamei ta tihowloumei, kanu dimei ta tichuloumei, kamei ruina charanmei tuang gay ta talou e. Swnuh nianmei azuh, ravpuat azuh ta kamei ruina tigaylou e, theihmei nganvna tiringlou ding the. Ravsic rui nganvna sini nang hei Ravguangc Nac Mpouh the twna kau daw kan e. Tiki meic ganvsaekc thu Jisu Khrista hei Messiah di the twmei thay ngam mak khe. Tabui zaeng khou rui, Kaniw lungning ndih pi zaeng khou ruina, liantimei zaeng khou ruina, Ravguangc hu khou puang pi zaeng khou ruina, kaniw rana ra the twna, kaniw rana nkhamna bam pi zaeng khou ruina, daih riu sw pi zaeng khou ruina, Jisu Khrista tei hei Ravguangc the twna laalou ngam mak tuang e. Tabui cho tiki Jisu Khrista hei niamhna kiruai kuak khou lungcsimei lun swna pualou e, khatni lungcsimei lun swna dai thau e. Nruhna pu swna nina kamei hei dai thau e, kapu. Kata zaucsinmei Joseph hei thei ta kan khwan sini kapui ruina meipui swna zauc thaumei na, khatni cham cham e ramlung khou lungcthau ti pi zaeng khou rui maansei ruina how tow mak kan tuang e. Tiki thow kummei Ravguangc khou lwmtipna khatni Ravguangc zauzian tang khwan bammei guay thu, mi hei Ravguangc na kaling kiu di the twmei tei thay the. Kumna John the Baptist rui ni sakhi sw khang kumna, kata dui lupmei ganv khou tingkauh lan pana Ravguangc khwan sw kanmei tei mi hei nac mpouh kiu the, alung kunmei kiu the twmei tei kamei ruina sakhi sw kan e. Mi ta tei thow kummei lungniamhmei kaguay ruina Jisu Khrista tei hei Messiah the, kandihmei ta guloumeipu, Ravguangc lauziuna, Ravguangc nac mpouh, maansei kaguay ta thuakloumeipu twmei tei laatow puni the. Sa hei Poubauhmei Jisu Khrista ruina katuang Bumaengh Nthanmei aniu guay khou tiilou diu, lungniamhmei khatni katuang latkaeng gaymei tei aniu lung khou rimlouna, kamei hei aniu khang guangloumeipu, kamei hei aniu ta guloumeipu, kamei hei aniu ruina machun bammeipu the twmei tei aniu lung khou lung kunna laalou khang, ntipna laalou khang aniu nai di khou. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.